Pan stworzył nas na podobieństwo swoje. Apokalipsa, rozdział 5, werset 13. I słyszałem, jak wszelkie stworzenie, które jest w niebie, na ziemi, pod ziemią i w morzu, i wszystko, co w nich jest, mówiło: temu, który siedzi na tronie i barankowi, błogosławieństwo i cześć i chwała i moc na wieki wieków. Boże, Stwórco, upadamy na twarz przed Tobą, Panie, aby zamanifestować Twoją, Boże, potęgę twórczą, moc stwarzania. Ty, Panie, jedynie mocą swego słowa stworzyłeś niebiosa i ziemię, głębiny morskie, roślinność, wszelką istotę żyjącą. Ukoronowaniem Twojego, Panie, procesu twórczego jest człowiek, mężczyzna i kobieta. Jest on Twoją, Boże, kopią, reprodukcją, obrazem, podobieństwem. Tak jak Ty, Panie, człowiek posiada rozum, inteligencję, uczucia i wolną wolę. Ty, Panie, dałeś człowiekowi panowanie nad wszystkimi dziełami rąk Twoich. Wyposażyłeś człowieka w dar prokreacji, który jest przedłużeniem Twojej, Boże, zdolności tworzenia. Obdarzyłeś człowieka godnością, wielce go ponad wszystko wywyższając, ustanawiając człowieka szafarzem wszechświata, wszelkich dóbr Bożych, podnosząc człowieka do królewskiego kapłaństwa, narodu świętego, ludu nabytego krwią przez Ciebie, Boże. Potraktowałeś, Panie, człowieka jako swego partnera, z którym od samego początku zawierasz swoje przymierza, z którym od momentu stworzenia go prowadzisz swój dialog. Osobiście rozmawiałeś z Adamem, Abrahamem i jego potomstwem, Izraelem, a cała Biblia jest dialogiem Twoim, Boże, z człowiekiem. W zamian, Boże, żądasz od człowieka miłości do siebie jako Stwórcy i Pana Wszechświata i miłości do bliźnich, święcenia imienia Bożego, oddawania czci i chwały Bogu, posłuszeństwa Bogu, poszanowania Ziemi, kosmosu i wszystkiego, co je wypełnia, jako że cały Wszechświat, wszelkie stworzenie jest odzwierciedleniem piękna, harmonii i pełni Twojej, Boże. Sławię Cię, Boże Stwórco, Panie Wszechświata po wszystkie czasy. Wielki jesteś, Panie, godzien jesteś przyjąć wszelką chwałę. Potężne dzieła Twoje, Boże, głoszą wielkość i chwałę Twoją. Panie Wszechmogący, panuj nam wiecznie, a królestwo Twoje, Panie, królestwem wiecznym po wszystkie czasy. Amen. Dziękuję.